tan ke sada ma katarne moy pik tenar kara vaste gartana moy te magan sada ma povtana moy这个多少钱一波？那个空调的话得680块钱，空的。空的说。嗯。哇，两个。嗯。七个。这个是，这个是现在的是吧？啊。就发酵出来的是吧？对，它真的有可能放在这块。哎，有汉代的或唐代的，就是用的是那种无价之宝啊，就那几样。那点么难东西呢？那么大，这不知道是哪个东西？烟叶的人，你带不带菜？啥？啥子？汉姆斯克的烟给他，汉姆斯克的。Қамысты қиып жасаған ғой. Қамысты қиып жасаған. Бамбук бар, е? Бамбук па? Бамбуктың жіңішке ағаштары ғой. Е, бамбук. Мынау жастық.
сайын көнектеп тұр. Мына жерде кішкене-кішкене комментарий беріп жібереді әдеттегіңіз. Қайын тартақ екен шамалдан келдіңіз. Ештеме жазылмады. Мына бетін дегеніңіз. 18-ші ғасыр. Я қуаныш үй анық. Қағаз. Бұл ма? Қуаныш үй еші сәне енді. Боса тұрсек кәдім көрінді. Мойны құрттай. Тәйін қуан. Мұн 1372 жылы салынған деген сөз оны. Амал салым жатқан кезде мұнда бір талай бір топ қарлығаш мекен деген екен дейді осы қорған ішіне кеп. Күндердің күнінде олар күніне далаға шығып жеміздеп кетеді, бір күні жеміздеп далаға шығып кеткен кезде күн қатты дауыл соғып кетіп, олар келсе күн кешіп болып есіктен кіре алмай қалды дейді. Сонымен мына қорғаннан ұшып өте алмай көп дауылға соғылып өлді сол нелер жаңағы деген. Ал қазіргі шектейін осы жерде сол қарлығаштардың дауылға соғылған дауысы естіліп тұрады дейді. Кей кездерде қарлығаштың шиқылдаған үні де естіліп тұратын болған дейді. Бұл енді батыс бөлігі мынау Қытай қорғанының. Ой, жолда жақын екен мына жерге. Бұл қой жолды кесіп өтеді дейді мына қорған. Не қасында? Тура кесіп өткен. Арман қарай кеткен қой жолын. Арман қарай кеткен. Бұл енді балшықтан соғылған бөлім. Қорғанның солтүстік бөлігіне өтіп жатқан Қытай қорғаны. Солтүстікке қарай соғылып жатыр. Бұл сол осы солтүстіктегі екінші бір тауға дейін созылады екен. Қорған ішіндегі үйлер. Жүрегі жүрегі қатыр ағызы өлді. Қатыр ағызы өлді.
Бірінші орын отыр, еші орын. Еші орын. Кішкене аласа шоқ таулар, соның ішінде бір сайға орналасқан екен. Сайда үлкен бір өзен ағады екен. Сол өзеннің жағасына жарқабаққа орналасқан қоймау. Мұңи Дунхуан. Могугау деп татай көшет. Могугау. Могу үңгірлер деген сөз ба? Thank you.
Ну, где-то так, а юно-то.